trankil. Ou lé bien ? Lé bien, i fé bon, i fé sho. La Rényon lé in natirèl inkroiyab. Ah bon ? É sé pa ka, é Bassin Labou, lé zafèr lé tro, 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 tro bon. Ah bon ? La shalèr, ou na la shalèr dan kèr, ou na la shalèr koté marmit, la shalèr koté de fé, la shalèr partou, dé troi moun la shalèr. Big up Kanal Austral. Mèrsi, Kanal Austral, lé mazistral. Exact. É nou yèm sa. Ah bon ? É bon, nou na Christelle osi avèk nou zordi dan lémisyon de kuizine. Alor, Christelle. Bin oui, zordi, aparaman, sa fé in ti sos sardine. Sos sardine. Mé avèk dé sitron dedan, a la fason de moun Sin-Zozèf. Sin-Filip. Sin-Filip, Sin-Filip, Sin-Filip. Sin-Filip, parske nou na Madame Ducap osi avèk nou. Koman sa va, Madame Ducap ? Bonjour, sa va ? Ou apèl toujour Madame Ducap ? Toujour. Fo pa shanj le non antretan. I shanj pa, i shanj pa, alor. Sa grandi, sa grosi, toujour. I apèl Ducap, Ducap. Ducap. Son prénom, Ducap. Cécile. Non, avan Cécile, sé Poi. Poi. Ah. Poi Ducap. Oté, sa sé bien, la, Cécile. Oui, tout lé Cap, Cap, tout bann Cap partou, sa nou, alor. Cap, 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 Cap. Bon, nou na Valère osi, koman i lé, Valère ? Ba, lé la, Jean-Claude. Hein. Ba, bon anivèrsèr aou, parske mi pankor di aou. Épi, ba, i fé rien. Si té in poison, té vni gaté. I ratrap. Eh, na lontan pankor ni isi, hein. Épi, na in pé demoun i di, té, bon, alé, ousa pi Kanal Austral, donk. Bin, mi di, bin non, té, bin, i invit pa moin, mi vien pa. Ah, bin oui, moin, bezoin d'invitasion. Hein ? Moin, zamé anvoy d'invitasion pou ou. Ah, sé pa, non, pa bezoin. Mé mi pas. Ou pas, hein. Richard la bezoin d'invitasion. Mé mi fé in ti big up pou momon Charlotte. Ouais. Épi mi fé in ti big up pou mon bann frèr é mon sèr Komine Caron, papa. Lé bon. Bann Coindin. Lé bon. É ni artrouv, é bann kamarad, tout bann kamarad i rokonèt amoin dan travay, tousala, koté mi travay. Lé bon, hein. Épi, bon, kan ou raz in kou moustas la. Moustas la, sa, mi lès parske ma devirin, i vé pa mi tir sa. Richard osi, koman sa va, Richard ? Salut, Jean-Claude, ouais, ça va. Ça va, ça va, ça va. Zordi, nou na in ti émisyon de kuizine trankil, hein, avèk Cécile Ducap, avèk Baptiste osi. Baptiste. Alor, kontan de revoir Baptiste, sa fé lontan nou la pa vi Baptiste, hein. Ah oui, sa fé lontan, ouais. Ouais. Au moins 10 ans. Au moins 10 ans, nou la pa vi Baptiste, hein. Ouais. Ouais, avant, on faisait beaucoup de choses, on jouait ensemble et tout ça. Et là, Baptiste revient avec plusieurs chansons, tout ça qu'on verra tout à l'heure dans l'émission Parole d'artiste, hein. Il va faire la cuisine d'abord. Là, il va cuisiner. Il va cuisiner à la façon des gens de Saint-Philippe. Saint-Philippe. Ouais, c'est un rougail sardine, sauce sardine, avec du citron à l'intérieur, citron de la cour, hein, qu'on va aller cueillir dans un instant, là. C'est bien ça. Ça va être bon, ça, hein. Ok, alors, Richard. Allez. Bon, allez, à plus tard. Je vais aller voir Baptiste, moi, hein. Oui. Baptiste, Baptiste Lebon. Koman i lé, mésyé Baptiste ? Bonjour, mésyé Jean-Claude, I am here. For sure. I am here. For sure. Ok, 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 ok. Oui, alor. Hein, na madam Cécile ki kour lot koté laba. Donk la, ou la gingn demoun i sort in pé dan sid sovaz laba, la, alor. Bin oui, la, ou la di amoin konmsa, ou sa fé in sos sardine. O dépar, ou la fé tout sa déplasman la pou fé in sos sardine isi. Eh bin, sa ankor, sos sardine, sé, koman dir sa, sé in mit sa, La Rényon, té, mé sos sardine, té. An plis, karèm katolik, sa komansé, nou prépar lèstoma, ouais. Ah bon ? I manz pa la viann zordi, vandredi, parske isi, an plis, zordi, vandredi, i manz pa la viann. Donk, sé bon. Dakor, alor. É ou na in ti partikilarité, sé pétèt la dot sos sardine, la, zot, kan lé jan di sid, hein, fé ali o sitron. Bin, an fèt, la, zordi, mi mèt in ti pé sitron dedan, mé sa vant in ti pé le kalité ke demoun, anfin, dan le sid, nou apèl ali lé zoranzine, mé la, konm moin, na poin. Na poin. Na poin lé zoranzine, mé na du sitron koulèr oranz, oui, mé lé super, lé super, nou fé avèk, nou fé avèk. Mé in ti sos sardine, avèk in ti pé zoranzine desi, machin, bien plasé a la fin, lé super bon. Avèk in ti pé de ri sho desi, in ti pé piman krazé sur le koté, parske na piman osi, la, la pa bezoin plis ke sa. Ah non, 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 la, na pa bezoin plis ke sa pou manzé, la. Ah non, non, sa sé in afèr ou, déza, i fé vit. Ouais. É ansuit, li lé bon. Ouais, li lé bon. Donk, ou koné bann kréol, konm dan le tan, i di, oh, nou té mizèr, nou té manz sardine parske nou té mizèr. Mé ouais, zordi, le sardine mèm, hein. Ah, sé in pla, amoin, i fo mi manz sardine omoin in foi tou lé dé semèn, alé. Voilà, voilà. In foi tou lé dé semèn, hein. Ah non, bon, la, sé pa Robert, sardine, parske nou an périod politik, hein. Mèm si sé périod politik, pétèt. Mé la, ou mèt de lay dedan konmsa, é ou pil pa lay, ou kas konmsa, pil, mi pil in ti pé apré. Pil in ti pé apré, hein. Dan pilon, alor, hein. Poukosa mi koup in ti pé konmsa ? Parske Kan ou pil, la, li vol partou. Ah, lo lay, dakor, dakor. Cécile, Cécile, Cécile. Ousa sa va bat karé ou la ? Vien, ou la, la. Ou la di amoin konmsa, ou sa donn in ti kou d'min pou prépar zépis. Oui, amoin i pil lay, zinzanm. Ah, ou pil. Hein, Cécile i pil. Pilé, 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 pilé. Cécile sa pil zépis. Voilà, Belma. Belma. Fé la pub pou Belma. Mé sé lo sèl sardine ma trouvé se matin, hein, donk, non, oui. Bon ti sos sardine avèk sitron, avèk sitron, voilà. Fé par, si mèt in L, té la. Si mèt in L. Bèlmal. Bèlmal. Sé sa, sa di Bèlmal. Rien pou sort zistoir konmsa, hein. Bon, apré, nou, dan la kuizine, parske i tien in famiy, sé parske mon frèr, li lé in gran restoratèr, hein. Ouais, ouais. Li apèl la Marmite du Pêcheur. Ah, la Marmite du Pêcheur à Sainte-Rose. Saint-Philippe. Saint-Philippe, Saint-Philippe, pardon, hein. Sa sé mon frèr. Moin, Poisson Rouge, apré, moin. É donk, i pas in ti koukou, hein, mé li koné, li gard pa télé, li, hein, parske li na pa lo tan. Ah, ben, li va gardé, voilà. Ah, pétèt li gard, ou koné pa. Pétèt li gard osi, li gard dan mizouk osi, kisa i koné. Sé Kanal Austral, tout demoun i di zafèr, konm li lé pa la. Ti, ma vi dan Kanal Austral, ti, Kanal Austral. É ou di, banna i gard pa, tout demoun i gard Kanal Austral. Sé vré, sé vré, sé vré, sé vré. Ouais, ouais, ouais. Ti télé tro danzéré. É nou ankouraz azot de rogardé, tout le moun pou rogard Kanal Austral, san aré. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Eh, é té, zinzanm lé kosto, té, mé, hein ? Amoin, mi néna zinzanm isi, lé machin, banna la amenn zinzanm sort, mi sé pa ousa, sort ayèr, sa, non ? Sa sé zinzanm de Frans, sa, non ? Sa sé pa zinzanm de Frans, sa ? Na lo doi, oui, na lo doi. Na lo doi. É an Frans, na zinzanm, sa ? An Frans, na zinzanm. Ben oui, na zinzanm an Frans. É i apèl zinzanm mèm ? Ben oui. I apèl zinzanm de Frans. I apèl zinzanm de Frans, voilà. Parske lé bon. Hein, hein, ouais, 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 ouais. Zinzanm oubien in zanm ? Hein, in zanm. An Frans, i di in zanm. Tu vois, in zanbis ? La, ou mélanz lay, ah non, sa kraz in ti pé, ou kraz in ti pé. Apré, dan pilon, oubien ou vé in mashine ? Mé si ou na pilon, mi préfèr pilon, moin. Ah, néna pilon, gard tousa, la kantité pilon néna. Parske moin, apré, la di, vien pa pilon, i fé batay. Ah bon, i fé batay la famiy, apré ? La dé semèn de sa, moin la kas mon pilon, la kas, ou la, koman ou pé kas in pilon ? Non, mé mon pilon, ah, moin la kasé. Ah, ou la kas pilon ? Oui, pilon. Ah ben, lo fon la kasé. Non, mé pilon doi té fini izé. Oui, té fini izé. Ah, an fèt, la, la, sété pilon momon, hein. Ah bon ? Mé momon lé mor, navé 84 an. É si sa se trouv, té sort avèk mon granmèr, lo pilon. Donk, ah ouais, ouais, donk, mi di, oh, ben, ah ouais. Momon, ouais, eskiz amoin, mé pilon, moin la kas lo pilon, ben, ékout, ah, ben bon, ben la, mintnan, ou mèt ali dan vitrine. Voilà. Hein ? Ou mèt in pé vèrni dedan, ou mèt ali dan vitrine. Ékout sa, eh, ah, ou la di, momon, kosa ? Li la di, eskizé, parske li la kas pilon. Ouais, si té Moris, si té Moris té di sa, la, ben, li di, gard boug la, kosa li la fé. Non, mé sé vré, mi koné. Hein ? Ouais, ouais. Fo pa dir sa, Moris. Oui, mi koné, ben, li parl konmsa, ben. Ouais, ouais, ouais. Mi antann, ben, li di pilon, ah, ou la di, la kas in pilon, ben, li antann, ah, ou la, ben, sa gard sa, di ta boug la i kas pilon, La Rényon. Ah ouais. Bon, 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 nou atann pa nou tro sur se sujé-la. Sèl fin, ou, hein ? Ou di amoin konmsa, ou yèm pa gro sèl, ou, hein ? Sé pa ke mi yèm pa gro sèl. Lo problèm avèk lo gro sèl, sé ke défoi, li fonn pa vréman, é apré, ben, ou mash ali, ouais. Donk, kan ou mash lo gro sèl, kras, machin, in pé sou la dan. Ah bon, dakor. Shakinn son afèr. Dakor. Donk la, zinzanm, de sèl, é apré, ou mèt lo lay tout de suit avèk. Hein ? Oui, kraz tout sa. Pa de poiv dan nout sos, parske sa va mèt in ti pé piman, Jean-Marc. Exactement. É ou kraz in ti pé piman tout de suit dedan, ouais. Ben. Voilà. Hein, hein. É vandredi, manz pa la viann. Le vandredi, manz pa la viann, sé pou sa. Mé ah, ou sé tou lé zour vandredi pou ou, non ? Non, néna in moun, néna in moun lé kontan avèk nou zordi. Akoz ? Bondié lé kontan, parske nou manz pa la viann vandredi. Mé ou manz pa la viann tou lé zour, donk Bondié lé plis kontan ankor avèk ou. Non, li lé pa kontan kom li manz pa la semèn, li. Ah bon ? Mé kom li manz pa le vandredi, li lé kontan. La, in ti pé de lay dedan, é donk, lay, lay, parèy, mi kraz ali in ti pé pou dir ke le sèl, machin, konmsa, li larg in ti pé son likid pou bien apré, pou bien inprègn le sardine, ouais. Ouais, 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 ouais. Konm ti sos sardine, in ti pé lay dedan. Konm in bon kari poison, an fèt, ouais. Voilà, voilà, voilà. Ah, donk, ou la krazé, ou la anlèv ali, ou la mèt su le koté. Oui, bah, moin, an fèt, moin, mi fé tout apar, moin. Ou fé tout apar. Cécile, sa, asé tomat. Cécile, sa, asé tomat. Ah. Cécile, koman sa, tomat, té moun la, dayèr, pou nou. Lé bon, la fine lavé le tomat. Ouais, lé bon. Valèr la lavé, Valèr la lavé. Valèr la lav tomat. La lavé ? Oui, la lavé, la lavé, la lavé. Valèr la lav tomat. Hein. Koman mèt la poz pou koup sa ? Mé koman sa ? Hein ? Eh, di, i mont avèk son min, sé prop la. Di, i mont avèk son bon doi, sé prop la. Arèt. I mank ali lo zong, i mank ali lo zong. Oh, té, la, parèy, tout son zong la kasé dan la, té. Oh, mi la, la, ou vé mèm sa, koi, konm di Bouga, konm di Louis. Arèt, ah ouais, kan nou fé lémision avèk li la, oh, tèlman ri, ou gingn mal de tèt. Il y a une femme, première fois, je vois une femme à Réunion qui a zoignon la po lo zong. Louis, big up à Louis. Ah bon ? Lui qui distribue les flyers sur la route tous les jours. Eh oui. Hein ? C'est vrai. Voilà, hein. Na kouraz, hein. Ah, ben non seulement il a courage, mais il est tout le temps souriant, hein. Ouais, un petit peu piment aussi, k'ou kraz, ouais, c'est un petit fond. Ah, bon, la, tout le monde mange piment, là, hein. Voilà. Mé kosa ou fé avèk kouto la, la ? La, ou karès ali, ou la, non ? Li ropas, li ropas, karès la. La, ma fine pran le rire de Louis, moin, la. Di aou. Le rire est communicatif, hein, donc, du coup, la, kan ou frékant ali, la. Ah, moin mèm la fors. Ah, la, ah oui, nou osi, osi. Ah, moin mèm la fors. Nou tout néna la fors. É Dano, kosa i rakont in pé ? Mont in pé dan lé o, koi. Vien oir anou. Ouais, mont dan lé o, li mont si la otèr, li, hein. Ah oui. É gard Bouga, Bouga lé for pou kraz zépis, li lé for pou kraz séga osi. Ah, talèr, li fé in lot séga, voilà, la, hein. Hein, in ti live avèk Koutia, la, talèr, la, zis a koté de nou, la. Sra in lonèr, sra in lonèr. Ouais, dan lémision de kuizine, hein. Voilà, hein. Sra in lonèr. Le sitron sur le pied ankor, hein. Ben, i fo nou sa rann le sitron sur pié, hein. Nou sa rann ansanm, hein. Oui, bien sûr. Hein, parske moin, mi mont pa si pié sitron, na poz zépine, i pik amoin apré. Ah, nou, sa va, nou mont, nou trap, nou mont, tout, nou. Ah, ben oui, ben, i fo bien, hein, li tien kaméra pandan ke lézot i kas sitron, non ? Mé bon, moin, sé bon. Ben, ah non, moin, tien, bon, kaméra isi. Apré, zot dé, zot fé mont sur le pié sitron, hein. Mé bon. Ouais, pié sitron, pa o. Pié sitron, kèl grandèr li lé. Pa o, kan mèm. Lé konm in pié koko, koi. I fo in léshèl pou mont. Sitron rozé. Moin, mi vit fé in bon sitron rozé, la, déor, la. Sitron rozé ? Ouais, le sitron k'ou koup, li lé roz an lintérièr. Ah ouais. Oranz, oranz, pa roz. Pa sitron, sitron mèm, sa ? Sitron mèm, sa, sitron. Ouais, sé pa pamplemousse, sé pa... Non, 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 sé du vré sitron oranzé. Sé grefé, alor. Ah oui, mé mi koné pa. Nou na 18 an, le pié té la, bon, ma pa fé in kont avèk li, moin, mi koné pa. Sitron roz, sitron, sé sitron omoséksièl, sa, non ? Lé roz, sitron lé roz, sitron lé zone. Oranzé, ma pa di roz, moin. Non, mi di, bon, mé pou kas lé kui. Ah bon ? Le sitron lé oranz parske le logo de Kanal Austral lé oranz. Voilà, mont amoin in kou la. Voilà, hein. Sitron lé oranz konmsa. Konmsa. Ah bon. É pa... Ah, nou la poin, oté, oté. Logo, ben, fo fim mon tété, ouais. Ou fim logo, ben, fim mon tété, ouais. Fim mon tété, ah, arèt, arèt dékoné. Ben, ouais, zoignon, ouais. Eh, bien, zoignon, mintnan. Ah, bon, atansion, li plé apré, hein. Pa la violans, pa la violans. Pa la violans, pa la violans. Ah, nou, kréol, nou, ouais, si li bèz in moun, zoignon, hein. Pa bezoin tout sali. Le zoignon i fé plèr aou. Ah oui, i fé plèr, mèm, ben. Koman fo anvoy dan son zié. Eh. Hein, mé bon. Ou tir poin, poin, oui. Ékout, bann kouto la, i koup pa, zordi, mé non, mové kouto, i koup pa, zot la shoizi lé mové kouto. Anfin, sé moin ki la pri sa. Ah, moin la shoizi mové kouto pou zot. Falé pran le blan, hein. Konmsa, fo mié, hein. Bon, mi rovien talèr kan tout lé fini. Alor, zoignon la fine koupé, tomat la fine koupé, lay lé par isi, zinzanm par isi, le piman lé par isi. Ben, kosa i mank aou, in ti pé dé gro piman, hein, dé ti gro piman, hein, dé ti gro piman. Apré, in ti pé le tin osi, ou mèt dedan. In ti pé le tin osi, hein. Hein, i mèt le tin dan sos sardine, non ? Ah, moin, mi mèt, mé néna moun i di, i mèt pa le, i mèt pa le tin dan poison, bann demoun dan le sid, i mèt pa, moin, mi mèt, hein, mé mi di, oh, moin, mi mèt. Ah, dakor, dakor. Hein, ou marsh a la kilot osi, alor ? Non, moin, mi doi pa dir. Non. Mé non, ah oui, li fé sak li vé, li fé pa. Li plézant. Ah, moin, di pa mon fanm. Hein. Ma femme. Ma femme. Ma madame. Ma chérie. Hein. My love. My love. Oui. Ou dans séga live ? Koméla, bann demoun, i fé séga, i di, dans séga, ou dans séga live. Ankor, banna i di, oh, lèv, i di pa love. Ah bon ? Alé, rod ou. Hein. Ah, dopi la fé zouk love la, tout zafèr i fine ariv an lèv. An lèv ? Ah, di manz koulèv, é sèlman le koulov. Koulov ou koulèv ? Bon, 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 la, le gro piman osi, lé pré la. É la, kèlk ti bransh de tin, konmsa, bien pli vèr, konmsa, omoin konmsa, i mèt in ti pé dedan. Sa, sé rienk pou le plézir de madam, hein. Oui. Kan i èm. Apré, banna i manz pa, i mèt, i mèt pa, mèt pa. Ah, nou, an règ zénéral, dan le ka, tout sak lé poison, sa, an règ zénéral, mèt pa le tin. Mèt pa le tin dan poison, hein. Sa, dan le moun le sid, sa, Miguel, hein. Voilà, dan le sid, ouais, ouais. Dan le sid, i mèt pa. Le sid èk le nor lé pa le mèm, mé... Voilà. Ah, ouais, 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 ouais. Shakinn néna son manièr. Shakinn son shakinn. Osi, hein, le kozé osi pa parèy, hein, mèm le kozé pa parèy. Le shanté parèy, sa. Voilà, ben. Le shanté parèy. Parèy, kan zot i li, anou, kan zot i li. Non, ah, ou la détann sili, ou la détann sili, normalman, li té di, zordi, mi sa fé kari sardine. Ah bon ? La, zordi, mi sa fé kari sardine pou Cécile. É la, li la fini, é Cécile la fini détann sili, li di, zordi, mi sa fé kari sardine. Sardine. Ouais. Sardine, la di, Cécile la di, amoin mèt le tin dedan. Bon, alé, bon. Nou rovien dan in instan, tout lé pré la, hein. Lé zépis lé pré, tout lé fé, épi nou rovien dan in instan pou lo ti sardine. Eh ben, nou sort lo sitron. Li mèt sa dirèkteman. Oui, mèt la poubèl dirèkteman laba, hein. Rapid, frèr. Ben, li rapid, li. Ben, ouais, ouais. Ben, nou retraité militèr, konmsa, li rapid, sa. An plis, sa, li retraité militèr, li lé abiyé an larmé mèm, Rambo. Ah non, li la touzour lo koulèr larmé, hein. Sa, sé Rambo Bassin Labou. Rambo Kanal Austral, Rambo Bassin Labou. Sa vé dir Rambo. Ah bon, Rambo, ouais, Rambo, Rambo. Ah bon. Bon, alé, alor, sitron, non. Hein ? Atann, dé sitron. Alé, amenn in kouto, parske apré, avèk in panié ou in afèr, mèt dedan, mé konmsa, sé pa kantité ou la bezoin. Pa bezoin in ta sitron, hein. Pa bezoin in ta sitron, donk, voilà, rann sitron, alor. Hein ? Alor, rann sitron. Alé, azot, mi atann, azot, mi vèy si demoun i tous pa sa atèr. Ouais, lo santi, ben, sa tous zépis. Ouais, lo santi, ben, Patrick osi. Patrick, koman sa va, toi ? Ça va. Hein ? Patrick, koman i lé ? Patrick lé la, ben, voilà, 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 voilà. Nou sort sitron, hein. Nou sort sitron. Amenn in bon sitron. Sa, mon mara sitron pou sitron. Sa, mon mara sitron, mara labou. Mara sitron, atann, vréman, ou koné shomin, mé sa marsh arièr, alor. Ah, ben, mi marsh arièr, parske i fo bien, konm i fé lo kaméraman, hein. Oté, la pli i tonm. Hein, ben, rogard la, rogard la. Non, mé rogard la, rogard la, rogard la, la, la. Ah, sa konbava, sa, non ? Sé pa konbava, sé sitron. Sé sitron, sa, sé sitron. Non, lé zoli. Sé sitron. Sé sa, bann ti sitron roz, ou di la ? Ben, sa, sé kan i koup, li oranzé dedan. Té, ben, lé zoli, la, ti sitron roz, hein. Hein ? Koman di, moin, pou mont léshèl, mont anlèr, la. Ben, mi plézant. Té, la, mi plézant. La, mi koné Patrick, sé pa tro gran, donk, du kou. La di, d'apré grandèr, mon enfant. 10 an de léshèl pou, mé nou dé o mèm grandèr, hein, donk, du kou, atansion, zéping, néna zéping, néna zéping lé kosto, hein. Zis pou lo gou, pa bezoin in ta, sa. Pa bezoin bonpé, hein. Ouais. Ouais, néna ankor, ta. Apré, si ou vé, i fé in ti sos piman sitron a koté dèrièr, ben, néna déza. Néna ? I fé déza. Sa, non, sé sa. In sèlman la, sé. Mon Dieu, i donn in gou de sitron. Té, ben, li fé déplas anou pou li kras in sitron. Hein, osi, la. Oui, arèt in pé, gars. Déplas anou tout sa pou in sitron. La, nou na dé sitron. Sa fé in sos sardine, pa in sos sitron, lé gars. Non, mé i fo lo sitron dan sardine. Moin, nou manz pa sa, non. Ah non, ah non, nou la zamé gouté, nou, sa, sitron dan sardine konmsa. Avèk zoranzine, la. Oui. É, i mèt omoin troi, kat zoranzine dedan. Hein. Zoranzine lé pli pti. Zoranzine lé pli pti. Zoranzine lé pli pti ke sa. Hein, ouais, ouais. Apré, mi parl pa bann zoranzine de Frans, moin, la, mi parl bann zoranzine La Rényon, voilà. Ah bon, dakor. Alor. Zoranzine de Frans, sa, sé pou lé gro konmsa, ouais. Ok. Bon, mi lès azot alé, alor, hein ? Hein ? Gard anou dé, gard anou. Anou reprézant sérié, nou. Amoin, voilà. Té, mé sé koi zot dé la, la ? Anou, bann boug danzéré, nou. Boug danzéré, sa, anou reprézant Kanal Austral. Reprézant Kanal Austral ? Oui, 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 oui. Bah oui, bien sûr. Bann vré. Anou, sé lo bann vré. Ah oui, parske néna dé fo osi, alor. Oui, ben, nou, nou bann vré, ou pa nou, nou triko Kanal Austral. Ah ouais, zot la bezoin in sign d'apartenans. Hein, Christelle, ousa lé vot ? Hein ? Ah, lé mèm. Oui, oui, dakor. Néna ankor, mèm pa sosis ankor la, hein. Patrick la fé rougay sosis avèk son triko dedan. Anou, sé lé, Jean-Claude, anou, sé lé pionié de Kanal Austral. Voilà. Ah bon ? Anou, sé lé premié. Hein, dakor. Dan lo tan avèk Sangara Difé. In ti pansé pou li, hein, in ti pansé pou li. In ti pansé pou li. Hein, ou koné ke nou pé apèl ali feu. Ouais, feu. Sangara Difé. Parce que tu sais que le mot feu, avant, là, ces derniers temps, on a appris ce mot-là parce que beaucoup de personnes ont utilisé le mot feu pour dire feu Michel Fontaine, par exemple, hein. Ouais, ouais, ouais. Le feu, ça veut dire que c'est défunt. Défunt. Voilà, c'est défunt. Ouais, ouais, défunt. C'est défunt, hein. Mé Sangara i pas pa, hein. Ben, pourquoi li lé pa défunt ? Feu Sangara Difé. Feu Sangara Difé, pena dilo pou Eh. Bon, paix à son âme. Feu Sangara Difé. Eh, Sangara, li antann azot la, hein, parske li, sé in om, li mor pa, li, hein. Ah oui. Li lé ankor la, hein. Ouais, ouais, ouais. Atansion, li lé dan lé zèr, li lé la, hein. Li briy touzour. Li briy touzour, hein. De son feu. Ouais. Hein ? Ou vèra lézot, la. Ben, an tou ka, moin, ma pa pèr ali, moin, parske, bon, shakinn son pouvoir. Mé de tout fason, li té pa, li lavé son pouvoir. Li la pa fé mal kan li té isi. Ouais, voilà. Sé pa apré ki la fé du mal à qui que ce soit. Non, li la pa fé mal. Sé in boug ki fé du bien. Hein, mèm si té li in pé mové liv, anfin, li di anou mové liv. Ali, sé son liv, sété bon liv. Oui, oui, sété bon liv. Mé sé malèt liv la, kisa li la donn aou ? Ben, ma gard in pé. Eh, liv la. Li la donn amoin, mé non, ma di préfèr mi donn aou. Non, ben, ma donn aou inn. In liv, in liv, hein. Kosa i vé dir in liv an poi ? Hein ? 500 gram. In liv, sé 500 gram, alor. Ouais. Dakor. Non, mé mi té koné pa, néna bonpé i koné pa. Ouais, ouais, ouais. Parske moin, mi di la. Apré, in liv, ou pé lir dedan osi, hein. Ma tann aprann demoun in dé nafèr, moin, in liv i vé dir 500 gram, parske mésyé Jean-Claude la aprann amoin. Ah bon ? Épi mi fé in big up à Pitchou. Ou na dé péi konm l'île Maurice, par égzanp, ki parl pa an kilo, ki parl an liv. An liv. Ouais, tout lé péi anglo-sakson, tout lé péi i parl anglé, i parl an liv. Ah ouais, ben, ouais. Maïs, sé koi, maïs ? In maïs. In maïs, sa. In maïs, sé, ça n'est pas équivalent à 1 kilomètre, mais, alors, in maïs, sé in mil notik. Hein, i parl sa an mèr. É in mil notik, sé 1852 mèt. In miles ? Ouais. É an fransé, sa i vé dir koi ? 1 kilomèt. 1 kilomèt ? 1 kilomèt 8. Ouais. 1 kilomèt 852. Pa pti, hein ? Hein ? Non, parske bann mo, non, nou, bann mo la, lé ékri toultan, mé banna i di, mé apré, nou koné pa. Nou fé in ti zafèr pou in marmay Chaudron, hein. Hein. Li néna in ti bar, li kui manzé, koté, anfas la shapèl du Chaudron. Ouais, ouais. Sé in marmay i kui bien manzé, hein. Ouais, ouais. Li kui bien masalé kabri. Li kui bien masalé kabri. Hein. É li la invit aou. Li la di, ouais, in séjour, vien. Lé bon. Vien manzé. Nou vien, nou. Pou fé in ti zafèr dési li, in ti spot. Lé bon. Zis pou rann ali in ti sèrvis. Inkièt pa. Nou lé la. Ba, lé bon, ba, lé bon. Ba, li la di anou, bin, pas. Mé koman li apèl ? Vien manz in kou. Koman li apèl ? Sé bann Andy, sa. Bann Andy. Voilà, sé in trè bon marmay. Hein. Fransman, super, super. Lé bon, alor, lé bon. Bon. Vien, nou va alé. Ah bon ? Hein, é, mi sava, banna, isi, i koup mèm sitron, i koup mèm sitron, nou, lot koté laba. Konmsa, ah, sé pou sa ou mèt pa bonpé, ou mèt ke sa dedan, alor, hein. Ah, lé bien, hein ? Lé kosto. Bien kosto, sitron. Mé la, li lé pa oranzé parske li lé ankor in pé vèr. Hein ? Voilà, sa, lé bon. Sa ? Bin, donk, in ti, pran in not marmit konm sèl-la, par égzanp, non ? Hein, atann, anlèv ali konmsa. Isi, marmit tout lé an ékspozision isi, gèt sa. Hein, dizon, in mir d'ékspozision, bann marmit la, hein ? Voilà. Ah oui, parske sur les murs d'exposition, défoi, néna dé ti bébèt ki pas, nou lé dan la kanpagn isi, hein. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Konmsa, alim dofé pou zot, voilà. Oui, s'il vous plaît. Hein, ou mèt la dsi. Hein, bon, ma alim dofé, hein, bin, mi, Batis i alim dofé, li. Hein, ou le gaz, apré, tourn le bouton, hein. Non, non, la poin, lé pa pli danzéré ke sa, i rouv le gaz, i tourn le bouton. Éléktrik, sa ? Hein, ouais, i tourn le bouton, li vien, li la. Hein, mé solman, i fo tourn de fason énèrzétik, hein. In kou, in kou, in kou, in kou, konmsa, pak, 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 pou ke la flam i sort, hein. Hein, antretan, voilà, voilà, ou la trouv lastis. Bin voilà. Alor, ma bien di, oh, ouais, ou néna in mésyé ki tou fé, ki fé tout zafèr. Ouais. Ah, ou mèm, madam ah, ou mèm la parti rod in militèr. Bin, moin, mi gingn fé myé ke li ankor, hein, militèr, hein. Ah bon ? Oui, oui, militèr osi. Mé bon, mé bon, ou lé pa militèr. Danzéré, danzéré. Danzéré ? Danzéré, danzéré, danzéré. Danzéré. Bon, lé gayar, oir azot konmsa, i fé amoin plézir parske na lontan mi pé rotrouv azot dé. Sé vré. É a shak moman ke nou rotrouv anou, sé touzour in plézir, Batis, hein, Cécile ? Ah non, sé touzour, sé touzour in plézir. Konbien d'ané la ? Ouh, na in bout tan, pa vni ankor nou voir. Ah, moin, moin la vni lané dèrnièr, tousèl, avèk in kamarad, mé èl fé in moman, lé pa vni. Ouais, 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 ouais. Ou rapèl k'in zour, lé vni isi, ou la fé in kari poulé, ou kari koi ? Kok, kok gro sèl. Avèk tomat antié, zoignon antié dedan, ou rapèl ? Ah, ma bien émé. Sa la kréé le buzz, sa. I paré, mé bon, moin, ma émé, sa té in kari fé par mon papa avan. Ah bon ? Papa Narmine Ducap. Ouais. Donk moin, pou moin, mi pèrpétié, mi kontinié fé. Mintnan, sèt i èm, i èm, sèt i èm pa, tanpi, mé sé pa grav. Ouais, ouais, ouais. Koné, konm lé konm in rougay sosis, sé konm ninport koi, nou fé sak nou pé, hein, konm nou vé. Bin, shakinn i fé a sa fason. Voilà. Bien sûr, hein. La, nou fé in sos sardine zordi, konm i di, dan Sin-Filip, hein, avèk sitron. Avèk sitron. Voilà. É moin, mi té manz pa bann zafèr konmsa, hein, avèk sitron. É li, Batis, té fé avèk, koman i apèl ? Oranzine. Oranzine. Voilà. Lé trè bon, hein, lé zoranzine dedan. Ah, zoranzine lé bon avèk rougay sardine. Mé koman ou pé alé invant in afèr konmsa ? Sé parske ou lavé, non, mé parske nou, dan le sid, laba, souvan, nou fé dé shoz, i vien par isi, hein, ki sort in ti pé de de lordinèr. Lordinèr. Poukoi ? Parske lavantaz avèk le sid sovaz, sé ke, bin, tout lé sou la min, té mèm, hein. Ouais, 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 ouais. Donk, bin, le bann sitron, le bann zoranzine, le bann konbava, anfin, tousa, tousa k'ou vé, nana dirèkteman atèr la. Donk, di kou, o final, bin, le bann zépis, lé atèr la mèm, nou trap, nou sèrv. Ouais, ouais, ouais. Épi nou fé kui, nou manz, hein. É in zour, kan i ariv in lindi midi, di kosa sa fé, sa fé in rougay sardine, mé kosa sa mèt dedan pou shanz in pé le gou, na zoranzad lé la, donk i trap zoranzad, i larg dedan tout suit. Par égzanp, ouais, bien sûr, bien sûr. Par égzanp, par égzanp, par égzanp. Sé trè bien, sa. Dan le sid laba, lé trè bon, an plis, hein. Hein ? Ouais, ouais. La, mintnan, ou fine abitié manz le sid, ou ? Bin, la, ékout, in pé sa, le nor osi, parske lé vré ke nou fé pa parèy, hein. Fé pa parèy. Nou fé pa sa, ti koné, mé demoun dan le nor é demoun dan le sid, i fé pa ke manzé parèy. Ouais, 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 bien sûr, déza, i koz pa parèy, déza, i shant pa parèy. Voilà. Pa dan li. La, nou sa mèt dedan in ti pé d'luil. Ah, ou pran luil de sardine. Ou itiliz pa d'luil ? Ah oui. Ou kalkil ma poin luil isi ou koi, Batis ? Non, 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 sé pa sa. Sé ke le sardine la, si banna la mèt ali dan luil la, sé pou ke i sèrv. Kèlkepar, li fé la konsèrvasion du sardine, mé i sèrv osi pou fé le manzé dèrièr. Ah, dakor. Bin voilà. Hein, mi aprann kékshoz, épi i pèrmé d'ékonomizé in pé de, ouais, in pé d'luil. In pé d'luil. Voilà, vu le pri de lé boutèy d'luil konm la. Ah, bin oui, ouais, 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 ouais. Voilà, la, sa la, ou zépis dedan tout suit, ou la, alor. Voilà. Hein ? Hein, les oignons d'abord, comme d'habitude, après l'ail, gingembre, le sel, le piment. Mé mèt tout pilon la dsi, ou pé pozé, ou pé pozé, pa zénan. Ou pé pozé la dsi, y a pas de problème. Pa zénan. Lé pa zénan, hein. Voilà, hein. Alé, nou sa va, sé parti, la. Nou pèrd pa le tan, parske luil i shof la par isi la. Luil i shof. Luil lé sho, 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 pèrd pa le tan. Voilà. In zoignon. Hein ? On mèt safran o débu, non ? Talèr, talèr. Talèr, talèr. Hein ? Ah, i mèt talèr, li, bin. É la, kom li lé fé dan son luil li mèm, la, le gou lé méyèr, hein. Parske la poin d'luil azouté ladan, hein. Exactement, ouais. Ouais. An fèt, li konsèrv le gou du sardine dan luil, an fèt, parske, bin, parske li la été mariné avèk sa, avèk luil dan son boit de konsèrv. Voilà. É ninport kèl, parske la, nou la itiliz in sardine konmsa, mé nou pé mèm mèt le Robin ou mèm lézot sardine. Oui, ou pé fèr, sé le mèm luil, hein. Ou pé fèr tout, hein. Voilà. Hein, hein. Dakor. Donk lé zoignon i su. Voilà, lé zoignon, la, sa lé bien fritiyé, konm ki diré. Hein, hein. Ouais, ouais. É apré, voilà, Cécile ramèn. Ou la bien di ke sa sèrv de manèv zordi, alor ? Bin oui, amoin, mi fé pa kui zordi. Zordi, ou fé pa kui, alor, hein. Shakinn son tour. Bin oui. Hein, parske Baptiste zamé pas an kuizine, li, avèk nou isi, hein. Zamé pas an kuizine, ouais. Pou fé la mizik, tout sa, mé an kuizine, zamé. Hein ? Sa, mi fé la kuiyèr, alé, alé. Si sa se trouv, sé le sèl machin mi gingn fé osi. Ah ouais, zamé, pa posib, pa posib, pa posib, pa posib, hein. Voilà. Alor, la, lay, zinzanm. Lay, zinzanm, piman, hein. É dan le zinzanm, ou la mèt de sèl avèk, hein. Ou la mèt de sèl. Donk, pi bezoin razout de sèl, normalman, hein. Oui, oui. Mé apré, normalman, pa tro bezoin razout de sèl. Mé bon, apré, koné kréol koman li lé, hein, li gout touzour in ti pé pou savoir si, apré, i azist. Voilà, i azist o dernié moman, konmsa, hein. Voilà, hein. Hein ? Cécile i vé mèt safran tout de suit, li, hein ? Non, mé li èm bien mèt safran bonèr, ou alor, hein ? Hein, voilà, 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 voilà. Bin, lé bon. Ok. Hein ? La, i razout le safran tout de suit. Hein, sa, sé safran Mami Charlette, sé momon i fabrik son safran li mèm, hein. Sé vré ? Sa, momon, sa, hein. Avèk koi ? Bin, avèk du curcuma, ke i fé sèk si la tol, apré li miks. Ouais. Bin, sé natirèl, la, pou rien, la, na ke du curcuma. Mé na pié safran, mé ti koné pa si. Bin, ou fé sèk, é apré, kan ou fini fé sèk, ou fé moud ali. Ouais. Bin, ou koup ali par ti transh, par ti, konm ou fé in ti salad. É ou lès ali sèk apré, ou mèt sur le toit, ou mèt dan in vann, par égzanp, hein, é la, fé in ti pé safran dedan, tourn ali in ti pé, konmsa, é la, i fo dékrout ali in ti kou avèk la tomat dedan. Hein ? Ma pa bien ou mèt le tin dedan, lé normal. Ah non, pa mèt le tin, ah, le tin lé la, alor, i mèt le tin apré. Ah, dakor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Apré, nana demoun i fé frit le tin, mé bon. Ouais, ouais. É zot sa pa batay, zot dé la ? Non. Hein ? Non, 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 shakinn i fé konm li vé. Hein ? Ouais. I doi èt konpliké, sa, kan ou sort in mésyé i abit de lot koté de lil laba, avèk sé tradision konplètman diféran de la tienne. Bin, li osi, la mienne, hein, normalman, oui. Ah, li osi, li tap ali. Ah, bin, li lé oblizé. Li lé oblizé osi. Pa le shoi. Non, mé apré, sé normal de partazé dé shoz é d'adapté, sé normal, sa. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Donk, konmsa, kan ou mèt in pié soulié si le pié, ou mèt pa rienk in koté, ou mèt lé dé. Eh ben, exactement, exactement, exactement. Hein. Un petit peu de l'eau pour déglacer un petit peu, juste pour éviter que li krout un petit peu, hein. Mon tomat, mi lès ali bien fonn trankil. Ouais, ouais. Bon, koman dir sa, ton résho la, i shof le moun, koi. Ouais, ouais, i shof bien, la, hein. Sa va, hein. Ouais. In ti sos sardine konmsa, trankil, hein, pou in ti vandredi midi, hein, pa demandé de plis. Ah non, pou in vandredi, pou fini in semèn avèk in ti sos sardine, lé trè, trè bien, trè, trè bien. Ouais, ouais. Konm dan la tradision, a lépok, anfin, a lépok, mèm ankor zordi, la, ankor demoun i fé sa. Ouais. Ouais, par égzanp, le dimansh, kan ou la fé in manzé normal le midi, la bèz in bon kari, la viann, sa, le soir, bèz in ti bouyon brèd. Voilà. Ouais. Voilà, sa sé tradision, sa, hein. Sa sé in tradision. Ouais, ouais. Bin la, in ti sos sardine, la fin de semèn, in vandredi, i pas super bien. Donk, voilà, un petit peu de l'eau juste pour déglacer un petit peu. Un petit peu de l'eau, pas beaucoup, hein, normalement. Ouais, mé la ou shant osi parèy le moun le sud, ou la, sé konmsa, hein ? Bon, yé lolo. Voilà, donk ali, li lé trankil la. Mé bon, la, sa i rédui in ti pé. Hein ? É apré, ou rajout le sitron é... Non, non, sitron mèt a la fin. Sitron mèt a la fin, hein ? Sitron, li lé la vréman pou rèsh le gou a la fin. Li lé pa la pou kui ali. Hein. Apré, mi di, Mèm ke sa boit sardine, fo, mi pas du coq à l'âne, mé sa boit sardine. Fé atansion kan ou tir sa, hein. Parske sa, sou la machin, i koup out min, sa, konm in lam razoir, sa, hein. Ah oui, ah oui. Sé sa, sé konm in lam razoir, sa, regard sa. D'ailleurs, mi konpran pa poukosa sa banna la pa fé bann sos, bann sardine, banna lé mèt. Machin sardine in pé plis adapté. Hein. Avan, bann sardine té kosto, mé mintnan, la, nou la sardine lé mèg. Mé, ou koné, hein, konm la, tout zafèr i diminié, hein. Sardine la pèrd lo poi. Bann boit la, la pa bonpé dedan, vréman, hein. Oui, lé vré, lé vré. Ah, ouais, ouais. Té nouri in fami avèk sa. Té nouri in fami avèk in boit. Hein ? In, dé boit, oui, mé mintnan, la, avèk, dan in boit, na troi sardine ou dé, hein, na pi. Ben, ouais, ouais, voilà. Bon, la, i rès in ti pé d'luil, machin, mé sa ou zèt in ti pé d'luil parske ou mèt pa d'luil, parske ou fine razout de luil. Ou fine razout de luil dan. Oui, ou pé zèt dan lévié, na pa de problèm, hein, bien sûr, hein. Sa va vèr tout à l'égout qu'on a ici. Hein, i pas pa in bak a grès é tousa, donk inkièt pa. Hein, voilà. Ah, nou lé Bassin Labou kan mèm, hein. Ben, voilà, hein, voilà, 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 hein. Bon, é ma romarké, pa de moush. Mé non, mé la, zordi, lé eksépsionèl, parske défoi, la, néna, oui, mé apré, parske nou la pa fé dé poison, dé trik konmsa. Voilà. Kan nou ékay dé poison, dé trik konmsa, la, ou la, in ti pé de moush dedan. Hein. Dakor, dakor, dakor. La, voilà, listoir ki lé bien, la. É lo i évapor in ti pé. Ah, mé la, lé gayar konmsa, oui. La, sa rédui in ti pé. Ou la mèt tout tin dedan antretan, hein ? Oui, moin la fine mèt mon. Voilà, hein. Ma pa vi, ou ma la vi, ma la pa fé atansion. É la, alor, ou razout, lès pa li tro rédui. Ma di poukosa ? Ouais. Parske konmsa, lo sardine, li pran lo gou de la sos. É voilà, voilà. La, ou razout tout bann sardine. Hein ? Ou lé du janr ki ékraz lé sardine, ou ki lès antié ? Ah, zamé, zamé, non, non. Zamé, zamé. Antié lé sardine, alor, hein ? Oui, sa, antié. Mé bon, la, bon. Néna in pé moun i ékay lé sardine, la, sé long. Ah bon ? Oui, non, i ékay pa sardine. Non. A moin ke sé vré, mé bon, la, li anvoy. Néna moun la fine isi, i ékay sardine. Ékay sardine. Bah oui, mé ékay sardine an boit ? Oui, ékay. Non, plézant la. Ben non, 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 ma romont azot lé zékstré. Hein ? Néna in pé i tir lo rin osi, hein. Tir lo rin osi dedan. Voilà. Sa, sardine la, kan banna mèt ali dan son boit konmsa la. Hein. La, li lé, koman dir sa ? La ou ékart in ti pé, omoin konmsa ou ékraz pa li, hein. Ah oui, non, fo pa tro ékrazé. Ouais, i fo pa ékraz lé sardine, hein. Sa, apré, kan in kari poison, kan li lé an mod, li fine komans pran son, voilà. Mé de tout fason, li lé kui, li la pa bezoin d'èt kui, la, sé la sos ki fo ke kui, hein. Voilà, sé sa, sé sa. Apré, ou zoué maloya in ti pé avèk la marmit. Voilà, Cécile, antretan, i trap tout lé boit, i sa mèt dan la poubèl, machin, parske nou, isi, nou fé lo tri, hein. Nou na lé poubèl gri, lé poubèl zone. Non, mé mèt tout dan la poubèl laba. Apré, nou na mésyé Daniel ki fé lo tri isi, hein. Lo gardien isi, li fé lo tri, li, apré, hein. Voilà, hein. Ben oui, gard la, la, on diré tout lé prop, konmsi ke la karivé la, la. Hein ? Très bien. Ou voi sa ? Ou voi sa in ti pé ? Hein ? La i shant, la, hein ? Koman shanté, la ? La i shant. Hein ? Ben, sa sekouy ali, hein. Ben, sa zoué in pé kayanm avèk li, la, non ? In ti pé. Zoué in ti pé kayanm avèk li, la. I bril pa mé min. Ah, non, i bril pa, mé, oubien kari zèf. Voilà. In kari zèf osi. Ma fanm la fé in kari zèf brouyé. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. In kari zèf brouyé, é ali, li èm bien fé kari zèf antié. Antié. Èf dir. Shakinn son afèr. Shakinn son afèr. Shakinn son afèr, hein. Voilà. La, ou lès kui in ti pé. Mi lès kui trankilman. Apré, mi razout mon ti zoignon, mon ti piman. Lo gro piman é lo sitron vréman an dernié. Hein ? É lo sitron. Sitron, koizi an dernié pou ke li libèr in ti pé son arom dési lé zafèr. Ouais, ouais. Pi voilà, épi lo sitron, pa oblizé de manzé, sa mi di dan la boush, hein. Hein. Li lé la pou li vréman, pou amenn larom, hein. La savèr. Lé bon, lé bon, hein. Sa mèt la. Na lo gro piman osi, lé bon, alor. Ok, alor, ben, lé bon, i avans, i avans, i avans, i avans. Ah, ben, sa. Sort pa ou pou nou fé in sos sardine. Jean-Claude, nou té pé amenn mié ke sa, hein, in ti kari de, mi sé pa, mé tout domoun i fé in paké kari isi, in sos sardine konmsa, la, la. I èm, ah, in ti rougay la mori, in kari de... An one shot, hein, parske ma fé okinn koupir dopi ke nou la komansé, hein. Ah, dakor. Dopi ke nou la komansé, nou lé a 33 minit 36, la. Nou la pa fé okinn koupir, hein, Emilia, hein. Apré, nou, é la, lé gro piman dedan, tout suit, hein. Voilà, lo sos sardine, pou moin, pa la viann. Sa bien manz sa, oui. Ah, ben voilà. Sa bien manz sa. Sa bann ti lavion Samat. Ouais, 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 ouais. Lavion Samat la tonm dan lo volkan. Lavion Samat la tonm dan lo volkan. Ah oui, dakor. Ah, i fo ke sa, i arèt sa. Regard la, sa sé kui ankor in ti pé, la. Razout in ti pé de sèl dedan. I mank in ti pé de sèl ? I mank in ti pé. In ti pé de sèl. La Rényon, lé pi de sèl, hein. Lo sèl La Rényon, pi de sèl. Eh, sa pou sèl, sa ? Sèl fin, non, si, sèl fin, sa. Sèl fin, sa, hein, ben, ouais, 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 ouais. Hein ? Ouais, sèl fin, sèl fi. Hein ? Bon, Emilia. Lé zafèr i san bon. Hein. Atann, mon zay. Voilà, é kon marmit toultan, pou di tout lo moun, voilà, sa, lé pré bientôt. Hein ? Lé la. Hein ? Dé kou d'kuiyèr dan in koin marmit. Omoin tout demoun lé o kouran, hein ? Sa, Batis le bon. Batis le bon. Batis le bon. La di, mèt pa kuiyèr dan la. Mèt pa kuiyèr dan, mèt pa kuiyèr dan la. Koman sa ? Alé la, alé, gard sa, gard sa, gard sa, gard sa, gard sa. Oh la la. Magistral, hein. Bon, le gro piman, li la pa bezoin d'èt kui. Non, non. Par kont, ali, ou poz sa trankil dési, konmsa, pou ke larom i désann bien dan le manzé, la. Voilà. Ou lès alé dousman. Dabitid, kan ou bèz in boison, di boi in rom sitron, zordi nou, sardine sitron. Ah, sardine sitron. Voilà, voilà. La, ou lès alé trankilman, sos sardine à la citronnade. Fé son travay de jeune citron, tu vois. Ouais, ouais. Le citron in ti pé jeune, hein, lé vré, hein. Non, mé apré, son destiné té pou èt ladan, li, konpran ? Ah bon ? Sitron, banna i pas la bou. Ben oui, sitron, pas la bou. Hein. Kas son pié. Hein, ah, pa moin planté, kan moin ashté térin la, non, moin 18, 19 an, hein, mé navé in pié sitron, térin té pti, hein. Ah ouais. Mintnan, i fo trap lèskabo pou mont anlèr. Mé li donn aou le machin, li donn aou le... Ah, sa, i sharz sa toultan, hein, toultan kan i ariv an périod de sézon. Sé lé tèt de fé, non ? Ben, la ou la bès le fé, hein. La bésé, la bésé. I lès ali kui in ti pé konmsa. Apré, nou lé bon, nou, la, non ? Apré, manz ali. Alé, bon. Nou rovien talèr, alor. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Ah bon. Lé bon. Alé, nou rovien talèr. Lé bon, Batis, nou rovien talèr. Super. Hein, in ti pé zoignon vèr dési. Ou mèt in ti pé zoignon vèr dési, ou ? Hein ? Ou mèt in ti pé zoignon vèr dési, ou non ? La pa bezoin. Oui, sa, apré, sa, la, pou la dékorasion, hein. Ouais, sa fé li kri, ou la di, li rovien talèr, lé bon. Lé bon. Lé bon. Alé, lé bon, à tout à l'heure. Tout à l'heure. Lé bon, hein ? Ah, une beauté extraordinaire. Hein ? Et voilà. Sa. Ki di myé ? Hein ? Pou in vandredi. Ki di myé pou in vandredi ? Na poin méyèr ke sa pou in vandredi, la. Voilà, gard sa. Trankil, alé, hop, sa. I poz la dsi konmsa, mèm si lé sho ? Oui, ouais. Ok. Bon, ben, nou va mèt tout sa laba, konmsa, i... Apré, nou prépar, ou la prépar in ti pé zoignon vèr, mèt dési. Voilà. On pose un petit peu ça, un petit peu chaud. Sa va manzé. Ataké, atakon. Ben, paré la fine pré tout laba. Oté, néna in bon kari zordi, hein ? Ah, in kari maléré. Non, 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 ben, zordi vandredi, té. Ben oui, ben oui, ben oui, ben oui. Zordi, la poin zistoir la viann, non, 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 zistoir bann koméraz, poison. Ah, si, na poison, mé poison, boit sardine. Ah, ben ouais, poison, boit sardine, apré, bon, ben, nou va voir sa talèr. Ouais. Mi fé in ti koukou à des amis à moi qui habitent du côté de Antsirabe, à Madagascar. Oui, madame. É banna i manz pa poison ditou. Ah. Parske déza, in de zot koté landroi la poin tro poison. É le mésyé, hein, ki apèl Joël. Hein, é Joël, li, Joël, hein, é ben, li, li èm pa lé ti tilapia. Ah. Parske sé poison de rivièr. Ben, nou, donk, di kou, li manz pa de poison. É sèl poison ke li manz, sé sardine. Ah. Sardine an boit. Ok, ben, ou manz le bon poison, sardine. Voilà. Robert oubien lot la ? Ah, ben, laba, à Madagascar, la, pou rien ke Robert, hein. Ah, bon. Mé Robert, mi koné pa, moin la pa vi Robert, moin, laba. Oh, ben, big up, Thierry Robert. É mèm Didier Robert osi. Ouais, mèm mésyé Didier Robert. Pou la komine de Saint-Paul osi, hein. Ouais, mèm mésyé Didier Robert, ouais, ouais. Voilà, hein. Li prézant Saint-Paul, la. Ouais, Cyril Melchior osi, nou fé in ti koukou à Cyril Melchior. Ah, ouais, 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 ki lé osi à la mairie de Saint-Paul, la, aktièlman. Ah, ben, lé kontan. Plin kanpagn, hein. Ouais. Bah, bon, ok, alé. Alé, bah, alon manzé. Ah, mi èspèr nou rotrouv azot bientôt. Lé bon. Thierry Robert osi. Si son shoval blan, li paré Kalki. Konmsi son gara difé, Kalki vien pou sov anou, hein. Ah bon ? Bah. Ok, li èm bien ke son shoval blan pou sov azot. Ouais, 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 ouais. Moin la vi ali si Facebook. Ouais. Bah, mi èspèr ke li va sov bann pèp Sin-Lé, hein. Hein. Ah ouais, ouais, parske Kalki vien pou sov anou. Ben, lé bon, alor. É si va, sé la déstriksion. Ah. Ben, Thierry, mi èspèr ou va sov in pé bann moun Sin-Lé. La, ou fé la politik konm télé, ou ? Ah, ben, mi èm Thierry, moin. Ah bon ? Ben, lé bon. Ah, sé in bon marmay, si ma bezoin in zour, li va èd amoin. Ah, oui, ben oui, ben ouais, nou koné ali koman li lé, hein. Hein, in ti pé ekstravagan, mé... Ouais, mé sé in bon gars. Ah, é konm li lé, li lé konm li lé. Non, non, sé in bon marmay. Ouais. Mèm lansien mèr, si sé in bon marmay. Lansien mèr, té ali. Ben, sé son kamarad, ben, kosa ou vé i fé ? Dan la vi, na dé... Non, lansien mèr, aktièlman, le mèr aktièl, sé Bruno Domingue. Ouais, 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 ouais. Mé lansien mèr, sété Thierry Robert. Sété, oui, oui, lansien mèr, sé Thierry Robert, ouais. Poudroux, Poudroux, mésyé Poudroux. Ouais, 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 exactement. In gran mèr osi, hein, la fé bokou pou laba, hein. Ouais, ouais, ouais. Sin-Lé, atansion. É lavé dé granpèr osi, de tanzantan. Hein ? Mé kan na granmèr, na granpèr osi, de tanzantan. Bah oui, na granpèr, bah, granpèr. Bon, alé, alon manzé. Bon, ben, Thierry Robert, vien oir anou in kou. Hein. Épi, invit amoin le zour ou vien. Lé bon. Parske ma bezoin koz in kou. Lé bon. Sé azot alor, lé bon ? De ri shofé. Ouais, ouais. Voilà. Un petit peu de riz chauffé de la veille. Et puis après, surtout, ben, la sauce sardine avec son petit oignon vert ke la fine mèt dedan, konmsa. É in ti pé de piman ke ma la fé. Hein ? Oui, sa la, sé lo kiyèr sardine. Moin, voilà, lavé, mé, voilà, hein, un petit peu de riz chauffé à côté. Sa, mi koné pa. Li va alé, hein. Sé koi sa ? Non, non, sa sé in ti boukané brinzèl, boukané pomdetèr. Pomdetèr, hein, boukané pomdetèr. Sa, kari la kui, sa, la kui. Voilà, la, la. Sa, ben, li té la, nou, dopi dan la semèn, li lé dan frizidèr, anfin, la dé zour. Nou astik ali, hein. Voilà, nou astik ali an mèm tan. La sos sardine de mésyé Batis. Voilà. Milien, mont amoin in kou, koup pla, té, ba, koup pla. Ah, dan lé tap ti lavion Samat. Lavion Samat, sé koi sa ? Lavion Samat sardine. Bèlmar, sardine Bèlmar. Ah. Konm mi manz Bèlmar, mi manz sardine Bèlmar. Lé bon. Zordi mi manz pa sardine Robert. Non, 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 non. Ni sardine Thierry Robert. Pa de Robert zordi. É bon apéti zot tout. Mèrsi, mèrsi. La, la, le ti sitron desi, i pé mèt dan de luil, néna desou, ou la vi ? Ouais, néna luil, la, la pa itiliz luil. La pa itiliz luil, luil normal, an fèt, normal, hein, voilà. Itiliz rienk luil, in ti pé la sos, in ti pé d'luil. Voilà mon pla. Zordi, vandredi, ou manz pa la viann, ou ? Non, mi manz pa. Dakor. Fo évité, fo évité. Mé ou di, mi manz pa la viann, néna pou mi dir. Boukané pomdetèr. Manzé la... Di pa, di pa, di pa, di pa. Richard, vien te servir. Bon appétit tout le monde. Lé bon, ok. Oui. Allez. Comme on dit malgache, mange tout. Mange tout. Mange tout. Ok. Lé bon, Richard. Merci beaucoup, allez. Ouais, merci. Hein. Fine manzé, fine bien manzé. Un repas très simple aujourd'hui, hein. Très simple, un vendredi, non, quoi, le premier vendredi du mois en plus, ben voilà. Voilà. Ouais, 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 ouais. Après, avec des amis que nous n'avons pas vus depuis longtemps, Cécile et Baptiste Lebon, Cécile Ducap et Baptiste Lebon. Eh oui, i fé très longtemps ke nou la pa vi banna, donc, du coup, c'était toujours un plaisir de voir zot, hein. Ouais. Et nous va continuer tout à l'heure, mais pas dans cette émission-là, en parole d'artiste avec Cécile et puis après Baptiste qui vont nous interpréter des nouvelles chansons et toujours un petit peu dans le même scénario que le papa de Cécile. Ben, toujours le même style, hein. Ouais, voilà, donc, de la famille Ducap. Voilà, dans les vieilles chansons créoles, Narmine Ducap. Voilà. Hein, hein. Donc, voilà, donc, ben, et puis, ben, nous, ben, nous retrouvons encore la prochaine fois, la semaine prochaine encore, hein. Semaine prochaine, comme d'habitude, hein. Comme d'habitude. Nou lé toujours la, nou, hein. Eh oui, ben oui. Ouais, ousa ? Sauf quand on n'est pas là. Ouais, sauf quand elle est pas là, mais elle est pas là, mais quand elle est là, mais elle est là. Ben oui, quand elle est là, mais elle est là aussi, voilà. Kisa i di sa, sa, sé Clara, i shant sa. Ah, sé Cécile, ah, Clara. Oui. Coucou à Clara. Clara, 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 Clara. Roland. Roland. Mi kroi. Oui. Voilà, Clara Roland. Hein ? Eh oui. Bon, et toutes nos félicitations à Clara, hein, parce que nou la vi ke néna une bonne nouvelle. Il paraît. Ouais, ouais, il paraît qu'il y a une bonne nouvelle. Je dis rien, je sais pas, voilà, voilà. On dira après, la prochaine fois, hein, mais il paraît qu'il y a une bonne nouvelle pour nous. Ah, kisa i koné, peut-être une nouvelle chanson ? Peut-être. Bon, allez, nou sava. Allez, nou sava. Bon, ben, nou retrouv, hein, comme chaque semaine sur Kanal Austral. In shif ékri si in ti plakar, pa d'sikré. Souvnir, oui, mon ti vien ravaz mon pansé. Dan in gato la krèm, mon vi lé konsantré. In an de plis, mi oi ke le tan la pasé. Bouzi i bril, i tras konm in zétoil filant. Konm le tan mi kour, mi antam la désant. I fo mi fé in vé pou ke demoun i shant. Gayar lanivèrsèr, ma fine ariv 60 an. Mélanzé dan siro, mon vi i fonn. Shak ti morso gato i krèz mon tonn. Shak ti bout mon tan lé konm la doulèr. Kashèt dan mon gato d'anivèrsèr. Mélanzé dan siro, mon vi i fonn. Shak ti morso gato i krèz mon tonn. Shak ti bout mon tan lé konm la doulèr. Kashèt dan mon gato d'anivèrsèr. Batis, hein, ben, zot i koné mon tèt, hein. Moin, mi èk mon ti gitar la, té la trankil shé mon kamarad Jean-Claude. Donk, i fé in big, big up à Kanal Austral. É mèrsi ankor d'avoir invit anou ankor in foi, Jean-Claude, mèrsi bokou. Big up Kanal Austral. Alor, moin sé Cécile du Cap, ti koné. Nou la ni dopi se matin shé Jean-Claude la, nou lé kontan, nou la fé in ti, nou la ti karé, nou la ni aprésié, manzé, shanté. É nou remèrsi Jean-Claude é tout lékip, sirtou Christelle, lavé son kouzin Valère, lavé tout le moun. É nou di big up Kanal Austral. É kontinié konmsa, lé tro gayar.